recordar a un gran luchador por la democracia en época franquista, José Antonio Labordeta, con su canción El Canto a la Libertad. Muerta de tristeza, que el corazón del hombre se hizo añicos antes de que estallara la vergüenza, usted preguntará por qué cantamos.
Cantamos porque el río está sonando. Y cuando el río suena, suena el río. Cantamos porque el cruel no tiene nombre. Y en cambio tiene nombre su destino. Cantamos porque el niño, y porque todos, y porque algún futuro, y porque el pueblo. Cantamos porque los sobrevivientes y nuestros muertos quieren que cantemos. Si fuimos lejos como un horizonte, si aquí quedaron árboles y cielo, si cada noche siempre era una ausencia y cada despertar un desencuentro, usted preguntará por qué cantamos. Cantamos porque llueve sobre el surco y somos militantes de la vida. Y porque no podemos ni queremos dejar que la canción se haga ceniza. Cantamos porque el grito no es bastante, y no es bastante el llanto ni la bronca. Cantamos porque creemos en la gente y porque venceremos la derrota. Cantamos porque el sol nos reconoce y porque el campo huele a primavera. Y porque en este tallo, en aquel fruto, cada pregunta tiene su respuesta. Mario Benedetti.